Ne nangtum aphan nangpulang, sining pen nangtum aphan him nangkepi abang ke Moses kali, ne pusi nangtum aphan sining pen him binong nangkepi. Amen. Aphrangsi neli kachinghon par Khrist aphan kekroi rapet Trinity Kangthir Unit kekroi rat atum aphan ok lapen kajong amo kachari kachelok pon abangphu akehai catechist lapen mondoli ilitum apot ke ani adon adap adap ke muhem hem asor. Labangso ahem ri along kedo arat kadokave lapen pini labangso Rosary akardom amei along kethe keding